poetas. Cada un de nos poníamos ganas de imaginación, el cual más de rimas hacemos con cada estrofa una canción. Trabajamos con estrofa, cada curso a que tocaba, así fuimos rematando a decarlo de un octavo. Dunha rap que era muda, resultou ser ra amada, e creamos ao sapo Fermín para que con ela casara. A historia dun león soubemos meterlle o dente, convertendo o medroso nun león do máis valente. Así que, neste momento, comeza o noso recital. Leremos os nosos traballos, espero que non nos parezca mal. Agardando que vos guste, versos, estrofas e rimas, cada curso nos propón historias que nin imaginas. Xa todo está preparado para recitalas axiña. Comeza, pois, aquí a historia da nosa pobre Ra Muriña. Una rana que no cantaba se subió a una campana y desde el campanario miraba donde su novio estaba. Le gritaba y le gritaba, pero su novio en su canto no se escuchaba. Era una ranita muda que en silencio troaba. Por más esfuerzos que hacía, su novio no la escuchaba, hasta que sonó la campana y ella saltó asustada. Su novio pensaba que la rana cantaba como campana y desde entonces solo lo buscaba cuando cantaba la campana. El domingo por la mañana, su novio se acercó para preguntarle cómo se llamaba. Ella se lo ofreció. Croaba y croaba, pero el lindo sapito no podía escucharla y de un salto cayó al charquito. Contento, después de un buen rato, decidió que el camino fue.